Ассаламу гӀалайкум, аварав. Гьаб ахирисеб видео букӀана цӀехолеб аудиториязда кинаб основной суал бугеб жакъа къоялда жаниб аваразул главный. Комментариязда уже хъван бихьулеб буго. Цояс хъвалеб буго, основной суал бугила авараз мацӀ, жиндирго мацӀ цӀуниялъул рахъалъан бицунеб буго сохранение, развитие и воссоединение киналго аваразул ракьал ракӀариялъул рахъалъан. Ну, гьеб суал, конечно, цадаб захӀматаб буго на сегодняшний день. Киналго ракьал аваразул цере рукӀарал. Гьоб хотя бы аги обозначить гьабизе, гьелъул обозначить гьабун киса-кибего гьеб обозначение бихьизабизе ккола, да, пока. А так кинабго восстановить гьабизе до этого далеко ещё. А так гьеб лъикӀаб суал буго. ЛъикӀаб вопрос буго, да, актуальный. Гьанже, ну, цояс бицунеб буго, цояс хъвалеб буго, гъоб электростанцияби гъоба аваразул мугӀрузда ругел, гьел электростанцияби лъие принадлежат гьабулеб бугеб гъоб? Аваразе гъоздаса пайда бачӀунеб бугищ, гьечӀищ? Гъоздаса доход бачӀунеб буги, гьечӀи? Гьеб очень битӀараб лъикӀаб суал буго, между прочим. ГӀемерисез ургъуларо гьелда тӀад. На самом деле, гъоб электростанцияби гъора ругел мугӀрузда где-то семь яги восемь, анкьу-микьу яги электростанция батила гъоба. Гьеб лъие принадлежат гьабулеб бугеб? Гьеб, короче говоря, нилъее принадлежат гьабулеб гьечӀо гьебха. Ни Дагестану не принадлежит, даже России это не принадлежит. Ну, насчёт того, что гъоб доход лъие бачӀунеб бугеб. Гьелъул хозяеваби руго за границаялда церего. Чисто налогал рачӀунел ругоха Дагестаналъе, Россиялъеха цадаб налогал, а гьелдаса 80, 90, 70% кинабго доход инеб буго за границаялда. Щайгурелъул гьеб резидентал, гьел владельцал, гьел электростанциязул владельцаби руго, акционерал, гьал-дол основной пакет буго чагӀи. Гьел руго жугьутӀал, гьел руго киналго за границаялда. Никакого интереса гьечӀо гьезул Дагестаналдехун, Россиялдехун. Гьеб примерно гьединабго ситуация буго гъоб Москваялъул аэропорт Домодедово инабураб. Правительствоялъе бокьун букӀана гьеб аэропорт Домодедово жидеего босизе, выкупить гьабизе. Гъоб кодове щолев вукӀинчӀо гьев бетӀергьанчи, короче, гьев гьанжеги вуго гьев, гьев Россиялда вачӀунаро, гьев за границаялда уже 15, 20 сон батила гъосул гъоба, гьанив вачӀунаро, щайгурелъул гъосда лъала, гьев гьанив вачӀанани гьесдаса гьеб бичизабула гьеб, яги основной пакет бичизабула гъосдаха в пользу государства. Гьеб аэропорт Домодедовалъул. Гьелъул бетӀергьанчи вуго каменщик инавро, цо олигарх. И гьединабго ситуация буго насчёт это электростанцияби. Электростанциялъул рахъалъан аваразул мугӀрузда буго электростанция. Не то что Россия, не то что Дагестан, не то что нилъерго аваразе, не то что Дагестану, Россиялъецин пользу приносит гьабулечӀо, ну, в плане дохода имеется в виду, электростанция. Гьелъ леб жо бичӀчӀине ккола нужеда. Нужеда кколеб буго гьеб гьобе гьаниб, короче, доход инаб буго, короче, там. Нилъерго Дагъистаналдаги инаб буго доход. Ни хрена. Цебего гьеб бичана кинабго по частям бичана акцияби гьаб доб. Скупить гьабуна ил жутӀаца, большими пакетами скупали по дешёвке ещё тогда. Гьанже уже акцияби церего рорхана уже дивидендал за 20 лет миллиарды дивидендалги щвана. Электростанцияздаса, энергияздаса пайда босана гьел чагӀаца. Гьел опять аварал пролёте руго. Абула гьечӀо, гьел живутал гьединал квешал чагӀиян. Гьел, гьезан гӀакълу бугел чагӀи ругел, гьез битӀараб гьабуна. Дицаги абилан гьединги, гьедин дун вукӀаравани гъозул бакӀалъ. Просто гьелъ бокьун буго бихьизабизе, гьенибги ха бихьулаб гьечӀи аварал пролёте руго, жидерго ракьалда бугеб жоги гъоздаса торговаться гьабизе кӀвечӀо, жидерго бахъизе кӀвечӀо. Гьедин руго опять в пролёте ха. Киса-кираго пролёте рукӀуна аварал, гьел уже, гьеб уже чӀалана. Восставать надо, восставать из пепла, как говорится, подниматься, рорхизе, накабаздаса рорхизе ккола. Дица абула гьечӀо, гъуризе, там, киналго рухизе, кьабизе, короче, жидерго бихьизабизе. Гьанже гьединаб заман гьечӀо. Абулеб буго, ургъизе ккола, цӀализе ккола, гӀакълугун хӀалтӀизе ккола. Гьедин рукӀине ккола. Чтобы цебе бугеб цоги вариант щванани, уже чтоб пролёте рукӀинчӀогун рукӀине. Гьедин буго, электростанцияби гьечӀо нилъер контролалда. Гъоб цебего уже чиязухъ буго, чияр кодоб.